Tere, minu olen Stella ja ma olen gümnaastlane. Ma loon õpilasfirmade rahastusplatvormi nimega Mutsa, kus lapsed saavad oma ideedele raha koguda, et neid edasi arendada. Kas te teate, kui palju on praeguseks Eestis õpilasfirmasid? 377. Minu platvormil leiaksid kõik head ideed endale toetajad. Minu toodet on vaja kõigile ettevõtlikele õpilastele, nagu näiteks kõik siinsed Vista lapsed. Ma soovin, et 3 aasta pärast kasutaks minu platvormi vähemalt 1000 investorit ja umbes 500 õpilasfirmat. Tere tulemast minu õpilasfirmade rahastusplatvormile nimega Mutsa. Kui sa tahad olla ettevõtja, siis loome konto ja vajutame siia, et oleme õpilasettevõtja. Nüüd ma sisaldan kõik vajalikud andmed ja salvestan ära. Ma lisan projekti. Kui ma olen kõik ära pannud, avaldan ma projekti. Lähme vaatame kellegi teise projekti. Siin on näha, kui palju tal on jäänud veel päevi ja kui palju raha tal on juba koos. Kui ma olen toetaja, siis teeme endale konto ja vajutame, et oleme toetaja. Jällegi panen kõik vajalikud infot sisse ja lähme tutvuma projektidega. Sa saad toetada siis tema projekti kas rahaliselt või mingi abiga.